Ti. Anai ta nao, ta lĕ. Kơ anăm in dah hiư̆m. Bơrơbăč hiư̆m thâo lĕ anai. Kơ. Hiư̆m kơ anăm in tan. Wan anai. Kơ mŭt Amêrik lĕ. Wan sĭt. Bơrơbăč kơ ƀuh ƀu joh ôh. Ƀuh ah. Ƀuh dah. Kơ năng kơ đi mơ̆ng hăk brơi wă. Ơ lah. Ti, pơ anŭn dah hĭ. Ƀuh ah. Ƀuh. Nah, đi kơ anai. Mơ̆ng hăk brơi. Năm sŭp dah. Ih, bung dih. Ih, nao ƀu kuan, kơ krun nao pơ ia teo hĕ. Ƀuh ah. Dŭn dah. Ƀu hiư̆m dơ̆ng. Dih lah dŭn. Ču bung ta, ñăm ta pơ sang hmâo ta hiư̆m ngă. Tui kơ jal jal lĕ. Mă hăk mơ̆. Ƀu dah lĕ ču bung dah, kơ lĕ ču bung. Ñăm ta hmâo ta pơ sang, ta lĕ ƀuh hơget ah. Nă. Kơ krun pơ ia teo biă. Ih, ƀu kuan. Ơi, hăng lua kơ hŏ. Kơ, hăng lua kơ hŏ. Kơ ngiă ơi. Wah, mơ̆ hăn. Tơbiă lah anai. Ơ, thŏng. Ơ, čah bung ah. Ơ, čah bung. Čah bung ah, kơ. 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 Ak đơ. Halo. Hai, dạ. Ê, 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 ê. Ơ, bộ nó lộ ra rồi. Ai, dừng lại, dừng lại, ai, dừng lại, dừng lại. Em không ơi.